Бон ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Хъӕууон хӕдзарады министрад хатдзӕгтӕ скодта ацы азы фыццаг ӕмбисӕн ӕхсӕз мӕймӕ хъӕууон хӕдзарады продукцийы рауагъд фӕфылдӕр дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай проценты, иумӕйаг ӕфтиаг та сси цыппар миллиарды фарастсӕдӕ милуан сомы. Уый у 102 ӕнӕхъӕн ӕмӕ иу дӕсӕм хай проценты фарон уыцы ӕмгъуыдимӕ абаргӕйӕ. Нӕ фӕкъаддӕр ис стуртӕ ӕмӕ лыстӕг фосы нымӕц, маргъы бӕрц та фӕфылдӕр 15 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты, фосдарынады продукцийы бӕрӕггӕнӕнтыл дӕр бафтыд. Алы хуызты дзидзайыл 5%, ӕхсырыл иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты, айкыл та цыппӕрдӕс ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Хъӕууон хӕдзарады куыстыл хорз ахады паддзахадон ӕххуыс. Гранттӕй чи спайда кодта, уыдон гом кӕнынц ног куыстуӕттӕ, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг хицӕн хӕдзарадты фӕкъаддӕр продукцийы рауагъд. Уымӕн ис йӕхи аххосӕгтӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй, зӕгъӕм, иу амалхъом адӕймаг агуры ног фӕрӕзтӕ ӕмӕ кусы йӕ хӕдзарады райрӕзтыл, иннӕ адӕймаг та сыхгӕны йӕ куыстуат, фесафы йӕ фос ӕмӕ агурын райдайы ӕндӕр гӕнӕнтӕ. Кӕронмӕ ма ӕфснайд фӕвӕййынц фӕззыгӕндтӕ дӕр мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхоры тыллӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ фаронимӕ абаргӕ сты фылдӕр. Ивгъуыд азы гонтӕм бахастой хоры 87 мин тоннӕй, ацы аз та 130 мин тоннӕйы фылдӕр. Августмӕ ахсджиаг рӕстӕг у мыд, фӕткъуы ӕмӕ ӕнгузы куыст чи кӕны, уыдонӕн. Нысангонд бонты семӕ баст вӕййынц чырыстон бӕрӕгбӕттӕ. Уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн Ӕлборты Алисӕ ӕмӕ йын ныхасы бар. Бузныг, Лада, ныхасы бар мын кӕй радтай, уый тыххӕй. Сӕрды кӕрон чырыстон диныл хӕст адӕмӕн вӕййы ӕртӕ бӕрӕгбоны. Баст сты Чырыстиимӕ ӕмӕ сӕ фӕбӕрӕг кӕнынц кӕрӕдзийы фӕстӕ. Фыццаг баст у мыдимӕ, уырыссагау ӕй хонынц Медовый Спас. Бӕрӕг ӕй кӕнынц цыппӕрдӕсӕм августы. Ацы бонмӕ мыдгӕстӕ ӕрдуцынц сӕ фыццаг тыллӕг. Нымад куыд у, афтӕмӕй дзы аходӕн ис ӕрмӕстдӕр аргъуаны аргъуыды фӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ мыд нымайынц Чырыстийы рӕдау узӕлды нысаныл. Уыцы бон ма аргъуанты уӕз кӕнынц дон дӕр. Цыппӕрдӕсӕм августы уырнӕг адӕм цыдысты донуӕттӕм сӕхи найынмӕ. Стӕй кодтой дзуары цыд. Уыцы бон ма райдайы комдарыны хуызтӕй иу. Бӕрӕгбоны фынгыл нӕ фембӕлы хъӕбӕр нозт ӕмӕ дзидза ӕвӕрын. Дыккаг бӕрӕгбон баст у фӕткъуытимӕ. Уымӕн та йӕ ном уырыссагау Яблочный Спас. Вӕййы ӕнудӕсӕм августы. Куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ацы бон адӕм аргъуантӕм ӕрбахӕссынц сӕ фӕткъуыты фыццаг тыллӕг. Хӕрын дзы нӕ фӕччы, цалынмӕ сыл бӕрӕгбоны аргъуыд не скӕной, уӕдмӕ. Уый амоны, ома дунесфӕлдисӕг хуымӕтӕг адӕймаджы фӕллойӕн аргъ кӕй кӕны, уый. Фӕзӕгъынц ма, зӕгъгӕ, фӕткъуыйы фыццаг комдзагимӕ ӕмбал цавӕрдӕр бӕллиццагыл ахъуыды кӕнын. Афтӕмӕй, дам, хъуамӕ сӕххӕст уа. Бӕрӕгбоны фынджы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ыл ӕнӕмӕнг вӕййы фӕткъуыйы конд гуылтӕ ӕмӕ адджинӕгтӕ. Удыбӕсты уыдзӕн уыдонӕй мӕгуыртӕ ӕмӕ уазджытӕн фӕхай кӕнын. Ӕртыккаг бӕрӕгбон вӕййы дыууын фарӕстӕм августы, уырыссагау Ореховы Спас. Баст у ӕнгузтимӕ, уыцы рӕстӕгмӕ уыдон сцӕттӕ вӕййынц, ӕмӕ ӕрцӕуы тыллӕг ӕмбырд кӕныны афон. Адӕм дзы ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕрбахӕссой кувӕн бынӕттӕм, цӕмӕй сыл уым сауджынтӕ саргъауой. Бӕрӕгбон ма ӕнгузтӕй уӕлдай баст у дзулагимӕ дӕр. Сӕрды кӕрон вӕййы цъой ӕмӕ мӕнӕуы тыллӕг ӕмбырд кӕныны афон. Йӕ фыццаг садӕй-иу ӕмбӕлд бӕрӕгбон фынг схъӕздыг кӕнын. Ӕнгузтӕ ӕмӕ дзуладжы хойраг солыл хъуамӕ ӕнӕмӕнг уыдаиккой. Адӕм ма-иу сыгъдӕг кодтой цъайтӕ ӕмӕ суадӕттӕ, уӕдӕ-иу абанаты та сӕхимӕ базылдысты. Ууыл мӕ хатдзӕгтӕ фесты, ныхасы бар фӕстӕмӕ дӕуӕн, Лада. Бузныг, Алисӕ, дӕ афӕлгӕстӕн уӕдӕ цымӕ нырыккон мыдгӕстӕ та куыд ӕххӕст кӕнынц сӕ фыдӕлты фӕтк, стӕй цӕмӕй хицӕн кӕны сӕ архайд? Уый базоныны тыххӕй мах араст стӕм Дзуарыхъӕумӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодтам мыдгӕс Томайты Аслӕнбеджы хӕдзар. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ ныхас кӕнӕм Дзуарыхъӕуы мыдгӕсимӕ, уый та у Томайты Аслӕнбег. Ӕмӕ мӕ фӕнды базон, Аслӕнбег, мыды куыст кӕнын кӕд райдыдтай? 18 азы мыл куы цыди, уӕд ме мбалимӕ хъуыды кодтам, кӕдӕм ацӕуӕм. Михайловский училище нӕ уыди уӕд. Стӕй алы хатт дӕр уый кодтон, зӕгъӕм, хъӕдгӕсӕй кусдзынӕн. Мадам, сом дам ма мӕнӕ пчеловодтӕ фӕуӕм курстӕ. Уӕд уырдӕм бацыдыстӕм. Бирӕтӕ бындзытӕй тӕрсгӕ кӕнынц. Ды нӕ тарстӕ? Фыццаг хатт мыл куы фӕхӕцыди бындз мӕ къухыл, уӕд мӕ къух футболи мячы хуызӕн уыди. Мӕ мамӕ больницӕмӕ, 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 мамӕ, зӕгъын, ӕз ӕй зонын, уый бындзы хӕст у, ӕртӕ боны фӕстӕ ӕрбаддзӕни, стӕй, зӕгъын, уый пайда у. Ӕмӕ никуыдӕм акуымдтон. Ӕртӕ боны фӕстӕ ӕрбадти. Стӕй ардӕм дӕр арӕх ӕрбацӕуынц бындз. Тынг дзӕбӕх кӕны адӕймаджы. Радикулитеттӕ уыдон, седалищные нервтеттӕ. Арӕх ӕрбацӕуынц сывӕрыны бындзтӕ, зӕгъгӕ. Ма сывӕрыс? О, ссӕдз бонтетты фӕцӕуынц ардӕм. Ну, ӕз дохтыр нӕ дӕн, фӕлӕ йӕ бындз ӕрцахсын ӕмӕ бындз сывӕрын бирӕ йед. Дохтыр амындмӕ гӕсгӕ йӕ скӕныс? О, уыдон дохтыр амындмӕ гӕсгӕ ӕрбацӕуынц. Мануальный терапевты, дам, загътой, 20 боны ӕвӕрзӕгӕ. Ӕмӕ 20 боны ӕрбацӕуынц мӕ сын курс скӕнын. Аслан, стӕс азӕй райдыдтай ахуыр кӕнын, сӕрмагондӕй сахуыр кодтай, фыццаг чыргъӕдтӕ та дӕм кӕд фӕзындысты? Мӕздӕгмӕ ма арвыстой практикӕйы. Мӕздӕгы бакуыстон. Иуӕзты армийы ацыдтӕн. Армийӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мын уже чыргъӕдтӕ уыди. Модерн ма архайын. Цал чыргъӕдӕй райдыдтай? Нал хъуыды кӕнын. Бирӕ, бирӕ мӕм кӕм уыди, уӕд ӕхца дӕр уыйас нӕ уыди, уӕд молодой, мӕ уыйас кӕм. Иу, иу цалдӕр мӕм уыди, ӕмӕ сабыргай-сабыргай райдыдтон афтӕмӕй кусын. Мӕ фыд мын ӕххуыс кодта. Фыд бындзытимӕ уыйас нӕ арӕхсти, фӕлӕ хъӕды куыст хорз зыдта. Мӕ рамкӕтӕ, чыргъӕдтӕ арӕх мын Ӕлхӕнгӕ сӕ нӕ кодтай, уӕхӕдӕг сӕ? Нӕхӕдӕг сарӕзтам. Иуӕстӕ павильонтӕ дӕр сарӕзтам, сабыргай-сабыргай. Павильонтӕ дӕр сарӕзтам, уже иумӕ уадздзыстӕм, иумӕ Ставропольский край уыдысты. Ирдӕм ацы аз цал чыргъӕды ис, уӕвгӕ та цас ӕрдуцыс афӕдзмӕ? Расыгӕй ӕртӕккӕ сӕ нымайын куы райдайӕм, фӕлӕ иу цыппарсӕдӕйы сты, наверное, афтӕ. Лӕппутӕ архайынц. Быдыры чи сты ӕртӕккӕ? Литртӕй та цас ӕрдуцыс? Ма, ӕдӕгсма ам куыд у, ер Ставропольтеттӕм куы цӕуай, уӕд уым бирӕ дуцынц райдайынц маймӕйы ӕмӕ августмӕ дам дуцгӕ кӕнынц. Махмӕ та уыйас нӕй, кӕрдӕгытӕ нӕм уыйас нӕй. Ардӕм сусхъӕд райдайы, ӕмӕ сусхъӕдӕй ӕрдуцӕм, ивӕзтӕ сӕ хохмӕ аласӕм. Ӕмӕ хохы ӕркӕд раттынц кӕрдӕг, исты радта, уӕд кӕрдӕгӕй дӕр ӕрдуцӕм. Ам уыйас нӕй мыд. Цал хуызы дын вӕййы дӕ мыды хуызтӕ цас сты? Дыууӕ, ӕртӕ. Акъацийы мыд, сусхъӕды мыд, стӕй кӕрдӕджы мыд. Ӕрдзы кӕцы мыд цӕмӕн ӕххуыс у? Уӕдӕ, уыцы ныхас алкӕмӕн дӕр фӕдзурын. Ӕрбацӕуынц мӕм ӕмӕ зӕгъынц, мӕнӕ мын афтӕ загътой, мӕнӕ мӕ игӕр ис ӕмӕ мын гречкӕйы мыд хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ сыл фӕхудын, мӕ сын фӕзӕгъын, гречкӕйы мыд хохы мыдӕн аргъ нӕй. Сыгъдӕг мыд уӕд, ӕндӕр алцы алы мыд дӕр хорз у. Акъацийы мыд иугуыццыл лӕмӕгъдӕр у. Обычно сывӕллӕттӕ нӕ исынц. Стӕй цӕстытӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ акъацийы мыд хуыздӕр у. Ӕнӕуи хъӕбӕр мыд, мӕнӕ хохы мыд хъӕбӕр у, уымӕн ӕмӕ астӕуӕй уӕлӕмӕ кӕрдӕджытӕ ӕмӕ парахат уым дидинӕг бирӕ вӕййы. Бындзытӕ та сӕхӕдӕг уымӕн сты бинонтӕ, паддзах сты сӕхӕдӕг. Диссаджы цард сын и, диссаджы цард. Ӕз дын ӕз мӕнӕ цас кусын, уже адонимӕ цас архайын, алы аз дӕр базонын ӕндӕр хабар. Нырма сӕ ничима базыдта. Кӕронмӕ нӕ? Кӕронмӕ сӕ ничи базыдта. Цӕуыл фӕдис кӕны фылдӕр? Хуыцау сӕ афтӕ сарӕзта, ӕрдз сӕ сарӕзта, Хуыцау сӕ сарӕзта, нӕ зон. Фӕлӕ Ермана быдыры ӕртӕккӕ дидинӕг ис. Мӕн ӕртӕккӕ дӕр уыцырдӕм тӕхынц, нӕ? Ӕртӕккӕ ӕз мын ам мыд куы сывӕрон, тӕбӕгъы мыд сывӕрдзӕн, ме мын ам чыргъӕды комкоммӕ сывӕрдзынӕн мыд. Иунӕг бындз дӕр ӕм нӕ бабырдзӕни. Нӕ йӕм бавналдзӕн ӕмӕ дзы нӕ бахӕрдзӕн, нӕ йӕ сисдзӕни. Уый цӕуылнӕ? Хуыцау сӕ афтӕ сарӕзта бындзыты, ӕмӕ бындз арӕзт у опыленийӕн, дидинӕгӕн. Цард фӕфылдӕр кӕнын. Уыдон куы нӕ уой, уӕд цард дӕр нӕ уыдзӕни. Бындзмӕ ӕвналгӕ ма бакӕ, хъыгдаргӕ ма бакӕ, йе нӕ бадӕм, мӕ уыдон мах мӕт нӕ кӕнынц. Йӕ разы чыргъӕды размӕ куы бацӕуай ӕмӕ йӕ куы хъыгдарай, йӕ бындз чыргъӕдӕй тӕхы, ӕмӕ куы ратахти, уӕд уым нӕ лӕудтӕ. Тӕккӕ та сын хъыгдарыс ӕмӕ уӕд мӕсты кӕнынц. Стӕй ма иу хабар афтӕ у. Ер ам кӕрӕдзи хъахъхъӕнынц, ам чыргъӕдмӕ нӕ уадзынц. Фӕлӕ бындз дидинӕгыл куы бада ӕртӕккӕ быдыры, мӕ иннӕ бындз йӕ фарсмӕ куы рбада, кӕннод ӕм ӕз куы бацӕуон, ме куы йед кӕнон, уӕд мыл нӕ фӕхӕцдзӕни. Уым иууылдӕр иухуызӕттӕ сты. Бындз сты ӕмӕ атӕхдзӕн, иннӕ дидинӕгыл баддзӕн. Ам та афтӕ, ам ма бавнал. Уый мӕ хӕдзар у, мӕ ма цу хӕстӕг. Уый мӕ хӕдзар у, мӕ стӕй ма дзы ам ныртӕккӕ дӕр куы сӕм бакуса чыргъӕдтӕм, уӕд дзы салдӕттӕ лӕууынц. Мӕ сӕ цард афтӕ у. Йӕ бындз куы райгуыры, уӕд мыдмӕ нӕ тӕхы. Уӕд иу дыууӕ къуыри хӕдзары куыстытӕ кӕны. Сывӕллӕттӕн хӕринаг кӕны, ӕфснайы, прополисӕй сӕрды, чыргъӕдтӕй рамкӕтӕ кӕны. Ӕмӕ дыууӕ къуыри куы рацӕуы, уӕд уже райдайы Патразӕй ратӕхы ӕмӕ афтӕ ӕрзилы Патразӕй чыргъӕд алыфарс гыццыл куы кӕны, и фӕстӕ дынджырдӕр, дынджырдӕр ма афтӕ базоны йӕ бынат. Мод уже райдайы тӕхын мыд хӕссынмӕ. Августы аргъуыд саразынц. 14 август. О, мыдыл, фӕстӕ фӕткъуыйыл ӕмӕ ӕнгузыл. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды цалынмӕ аргъуыд ацӕуы, уӕдмӕ ӕвналыс мыды куыстмӕ? Ӕвналын. Уый ма уый цӕй тыххӕй скодтой афтӕ, что афтӕ фӕдзурынц, мыдмӕ ӕвналӕн нӕма и, цалынмӕ цыппӕрдӕсӕм август уа, уӕдмӕ нӕ, мӕ уый раздӕр заманы сарӕзтой. Уый нӕ фыдӕлты фыдӕлты фыдӕлты, это четвертый век уыди. Ӕмӕ уый цӕмӕн? Раздӕр чыргъӕдтӕ нӕ уыди. Тӕккӕ мӕнӕ чыргъӕдтӕ, тӕккӕ ӕнцон кусӕн у. Чыргъӕд байгом кӕ, рамкӕ сис, мӕ сӕ мах аласӕм, чыргъӕдтӕ. Раздӕр та куыд уыди? Раздӕр-иу къодах алыг кодтой, бӕлас-иу алыг кодтой, ӕмӕ къодахтӕ скодтой. Ӕмӕ йӕ хуылфыдзаумӕтты бӕласӕн уыцы къодахӕн сис, ӕмӕ йӕ сывӕр, ма уырдӕм рой заселит скӕ. Рой дзы бафтау, ӕмӕ донӕм куы нӕ цӕуа, афтӕ ӕмӕ афтӕмӕй къодахтӕ уыди бирӕ. Мӕ уыцы къодах бынӕй дзы рамкӕ нӕй йӕ хуылфы. Мӕ рӕстӕг куы рацыди, йе мӕнӕ 14 августы, уӕд уыцы рӕстӕгмӕ мах, мах районты уже уыцы къодахтӕ мыдӕй дзаг уыдысты. Раздӕр дзаг нӕ уыдысты. Мӕ раздӕр йӕ мыд куы сисай, уӕд дзаг нӕма у къодах. Ӕмӕ уыцы лауазтӕ мыдӕй уыдон фесафдзӕн ӕмӕ Пайда дзы нӕ райсдзӕн. Фесафдзӕни дӕ улик пайда дзы нӕ райсдзӕн, фӕлӕ дӕ чыргъӕд фесафдзӕн. Адон та уж допустим, мӕнмӕ ис 20 къодахы. Мӕ уыцы 20 къодахӕй ӕз йе рдӕг йӕ мыд сисдзынӕн, иннӕ рдӕг ныууагътон иннӕ азмӕ. Мӕ иннӕ аз уыдонӕй сисдзӕн, мӕ ардӕм та бафтаудзынӕн бындзытӕ, сӕ мад сын бакӕндзынӕн, мад-иу рауагътой рой ратахтимӕ. Ма афтӕмӕй уый тыххӕй, уый тыххӕй ссыди мын ацы медовый спасство. Уыцы ацы рӕстӕгмӕ 14 августмӕ мыдисӕн нӕма изӕгӕ, уымӕн ма пайда нӕй. Только та мыд мах майы сисӕм, июне сисӕм, уымӕн ма рамкӕтӕ, рамкӕтӕ аласӕм сӕ Ставропольмӕ, акъацимӕ аласӕм, ивӕзтӕ афтӕ куы нӕ кӕнай, уӕд уыйас мыд нӕй ам. Ды дӕхӕдӕг мыд хӕрыс? Уӕллӕй афтӕ хӕрын афтӕ нӕ зонын. Ӕнӕ мыдӕй мӕ цард тынг, тынг. Ӕмӕ мыдӕй дарддӕр ма фӕкӕнынц алыгъуызон хостӕ, прополис, бон загътай, цы ма ис скӕнӕн мыдӕй? Маточный молочко исынц. Ну, уый ацы аз нӕ райстон. Трутневый молочко, уый дӕр тынг, тынг пайда у. Сывӕллӕттӕн маточный молочко хуыздӕр у, фӕлӕ ас адӕймагӕн трутневый молочко хуыздӕр у. Ис дзы прополис, диссаджы. Прополисӕн аргъ нӕй. Уый дӕндӕгтӕ, уый хъуыртӕ, уый гуыбыны низтӕн тынг ӕххуыс у. Адӕмӕй куы зониккой, уый цы у, уый диссаджы. Зӕгъ-ма, дӕ бинонтӕ арӕх рынчын кӕнынц? Нӕ, мыд дзӕбӕх хӕрынц, мӕ уый тыххӕй, видимо, афтӕ дӕр нӕ рынчын кӕнынц. Иу профессормӕ хъуыстон где-то иу цалдӕр азы размӕ Мӕскуыйы. Мӕ загъта, адӕм дам-ӕй куы зониккой, мыд адӕймагӕн цы ххуыс у, зӕгъгӕ, дам-ӕй се стъолӕй нӕ исиккой, зӕгъгӕ. Ахӕм афтӕ у. Фӕлӕ мыды уӕлдай ма ис сӕ мард, адон ма цӕмӕй диссаг сты. Ер цы дисгӕн, бын цы дӕтты, ӕппындӕр дзы ахӕм медӕй ницы и, адӕймагӕн хуысси нӕ у, афтӕ у. Сӕ мард бындзытӕ диссаджы хорз. Аденомӕйӕн бирӕтӕ сдзӕбӕх кодтой. Ӕз кӕй зонын, ахӕмтӕ бирӕтӕ сдзӕбӕх кодтой сӕхи аденомӕйӕ. Уыцы мард бындзытӕ. Уӕдӕ воск чи хӕры, восковая моль зӕгъы хуыйны, огневка, уымӕй настойка, уый дӕр диссаджы хос. Мӕнӕ мын ацы ӕвзӕр низ нӕ уыди, ӕмӕ йӕ мӕнӕ ацы настойка чи нызта, бирӕтӕ дзы нӕ фӕрынчын сты. Стӕй адӕймаг рӕвдздӕр сдзӕбӕх и. Ахӕм диссаджытӕ сты. Уарынты рӕстӕг та бамбӕхсынц? Уарын ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд сӕ чыргъӕды куы сивӕйынц. Стӕй ма дзы иу бӕллӕх и. Уарын ӕрбацӕуы ӕмӕ мыдыбындз йӕ чыргъӕдмӕ нал бафтдзӕни. Уым та йӕ фӕндагыл цалдӕр чыргъӕды дӕр ис. Мӕ уӕд уырдӕм бацӕуы, мӕ афтӕ ӕрбады. Кӕйдӕр чыргъӕдыл Ӕмӕ куры, бауадзут мӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд бауадзынц. Стӕй ма иу ӕртӕккӕ мыдыбындз чыргъӕдмӕ куы тӕха ӕмӕ йемӕ куы ницы рбахӕсса, дон уа, пыльца уа, мыд уа, уӕд ӕй нӕ бауадздзысты, уӕд значит давынмӕ цӕуы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мыдыбындз кӕцыфӕнды чыргъӕдмӕ дӕр батӕхӕд, ӕцӕг йемӕ исты хӕссӕд, дон хӕссы, цыфӕндӕр, уӕд ӕй бауадздзысты. Мӕ йӕ бон уым дӕр баззайын, уым дӕр баззайы, фӕлӕ иннӕ бон ратӕхынмӕ уже йӕхи чыргъӕдмӕ тӕхы. Дзӕгъӕлы фӕллойгӕнӕг адӕймаджы мыдыбындзимӕ нӕ барынц. О, афтӕ. Уӕдӕ базонгӕ уӕвӕм семӕ, хуыздӕр фенӕм, куыд архайыс, уый, нӕ? Ӕцӕг дӕ маскӕ скӕ? Дӕумӕ нӕ бавналдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнмӕ бавналдзысты, фӕлӕ мӕнмӕ мелӕй фыстӕджы куысты сӕ фӕстӕ. Сӕ зымӕгон афтӕ сынкъард вӕййы, афтӕ адӕймаг нӕ зонын цӕмӕн, фӕлӕ ӕз афтӕ фенхъӕлмӕ кӕсын, мӕнӕ мӕ рӕвдздӕр сӕрд куы рбацӕуид, уадзӕг куы рбацӕуид, мӕ куы фӕхӕциккой, зӕгъгӕ, афтӕмӕй. Вот организмы, видимо, хъӕуы. Видимо, сыл сахуыр дӕн, мӕ организм агуры сӕ хӕст. Уӕдӕ цом? Цом, ӕз дӕлӕ фӕздӕг скӕнон. Фӕздӕг уый тыххӕй у, ӕмӕ раздӕр заман бындзытӕ хъӕды нӕ цардысты, ӕмӕ хъӕд-иу хъӕд куы ссырди, уӕд-иу сӕ тыххӕй ма фесӕфой, тыххӕй сӕ гуыбынтӕ мыдӕй байдзаг сты, байдзаг кодтой, сӕ мыд-иу систой уырдыгӕй, цас сӕ бон уыйас. Ӕмӕ-иу атахтысты ӕндӕр ран, ӕндӕр бынат агурынмӕ, ӕмӕ ма ам куы баззайой, басудздзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый уӕдӕр сӕм уый баззади. Мах та ӕртӕккӕ ӕртӕккӕ уыйас нӕ тӕхынц, тӕхгӕ нӕ кӕндзысты, фӕлӕ уыцы инстинкт сӕм баззади, что аддимӕ фӕздӕгӕй сӕ гуыбынтӕ мыдӕй дзаг кӕнынц. Ӕртӕккӕ сӕ байгом кӕндзӕн, ӕмӕ сыл фӕздӕг бакӕндзӕн, дыууӕртӕ хатты сыл фӕздӕг ӕркӕндзӕн. Мыдмӕ ӕртӕккӕ рамкӕтӕм ӕрхызтысты, уӕлейы бынмӕ аздысты. Ӕртӕккӕ сӕ гуыбынтӕ мыдӕй байдзаг кӕндзысты. Ӕмӕ уже куы стӕхой уырдыгӕй, уӕд сӕ бон фӕхӕцын нӕу. Йӕ гуыбын дзаг у. Мӕ цӕй тыххӕй фӕхӕца, уый тыххӕй та йын ныкъкъӕдз кӕнын хъӕуы. Сӕ гуыбынтӕ дзаг сты мӕ мӕгуыр сӕ бон адӕймагыл фӕхӕцын нӕу. Ну, рӕстӕгӕй мах сӕм уыйас нӕ хъыгдарӕм. Мӕнӕ сӕм ӕркӕсӕм, цытӕ кусынц, уыимӕ цы бакуыстой, цы хъуаг сты. Мӕнӕ ай прополис, Тай диссаджы хос у. Ӕмӕ настойкӕтӕ кӕнынц. Мӕнӕ ам байсӕрдынц, сӕ хуынчъытӕ иууылдӕр прополисӕй сӕрдынц. Дымгӕ сӕм кӕцӕй кӕны, уый дӕр бахгӕнынц прополисӕй. Стӕй прополис ма цӕмӕн хорз у? Ӕртӕккӕ ардгӕй сӕ воздух куы сисай, анализ куы скӕнай, уӕд дзы бактеритӕ не ссардзынӕ. Ацы прополисӕй иууылдӕр мары. У них сыгъдӕг у. Мӕнӕ не ай мыды рамкӕ. Ай ацы аз кӕй ӕрбахастой, уыцы мыд. Адон уже ӕрдыгътон, сӕрдыгътон уже, ай сӕхицӕн ныууагътон. Уый цӕмӕй зымӕджы хормаг ма уой, уый тыххӕй? О, ма сын ӕр фӕзӕгъынц, сӕкӕр сын ма дӕттут, мӕнӕй та сӕ расплод. Ай сӕ сывӕллӕттӕ сты мӕнӕ. Мӕнӕ уже адонӕй рацыдысты, ацы ячейкӕтӕй рацыдысты уже дӕлӕ. Бӕрӕг у, куыд ӕддӕмӕ куыд рацыдысты, уый. Мӕнӕ уӕлӕ рабӕры. Йӕ райгуырды ын уынӕм. О, йӕ райгуырды бон мӕнӕ ай. Мӕ ӕртӕккӕ иу минут, мӕнӕ тӕккӕ рабырдзӕни. О. Ерой ноггуырд бындз у. Ай ноггуырд. Мӕ ай дыууӕ къуыри хӕдзары кусдзӕни, сыгъдӕг кӕндзӕни. Расплод обычно мӕнӕ ам вӕййы центры, центры ардӕм. Ай свежий, ам, ам маткӕ ӕртӕккӕ ай куы ай нырма расплодзӕн ӕмӕ ай ам ай куы рыфтаудзӕни, ме вӕсты мын афтӕ уже цалдӕр ссӕдз боны фӕстӕ афтӕ уыдзысты. Иннӕ азмӕ сӕм нал ӕвналыс? На, адонмӕ дусгӕ сӕ нал кӕндзӕн. Ӕвналгӕ сӕм куыннӕ кӕндзӕн, дзӕбӕх сӕ кӕнын хъӕуы. Фондзыссӕдз азы размӕ нӕм фӕзынди сыст. Фӕсарӕнтӕй ӕрбахастой клещ. Клещ вароа зӕгъгӕ хуыны урсагау. Уымӕй сӕ куы нӕ сдзӕбӕх кӕна, уӕд нӕ фӕцӕрдзысты. Мӕртӕккӕ уымӕй уый тыххӕй бӕллӕх у. Ардгӕй рой куы ратӕхы ӕмӕ хъӕдмӕ куы атӕхы, уӕд йӕ бон фӕцӕрын у аз, дыууӕ азы, ӕртӕ азы ма амӕлы. Ӕмӕ ӕз уый тыххӕй фӕзӕгъын, бындзгӕсты хъахъхъӕнут, бындзыты хъахъхъӕнут. Бындзгӕстӕ бирӕ не сты. Ӕз мӕхицӕй нӕ зӕгъын, вообще нӕ зӕгъын. Ӕртӕккӕ ацы бындзӕй рой куы ратӕха ӕмӕ хъӕдмӕ куы атӕха, уӕд хъӕды дупломӕ батӕхдзӕни, бӕласыл ссардзӕни, мӕнӕ белкӕ кӕм скодта, уым фӕцӕрдзӕн. Фӕцӕрдзӕни аз, дыууӕ азы, ну, ӕртӕ азы йӕ бон фӕцӕрын. Мӕ сӕ сыст бахӕрдзӕни. Уыцы сыст куы нӕ уаид, уӕд иннӕ инфекцитӕ уыйас нӕ хъыгдарынц. Уже бындзгӕстӕм дзӕбӕх куы зила, уӕд бындз йӕхи адзӕбӕх кӕны. Арӕх адӕм аласынц сӕ мыды чыргъӕдтӕ быдыртӕм, уый тыххӕй ма дзы алыхуызон кӕрдӕджытӕ дӕр зайы, стӕй мӕнӕрдыбон загътай гречка, рапс ӕмӕ уыдон пайда сты, зӕгъгӕ. Пайда сты. Фӕлӕ сӕ зиан дӕр дзы ис, уый тыххӕй ма абон бирӕтӕ пайда кӕнынц химийы буаргъӕдтӕ бахӕссынц ӕмӕ уый бындзытыл куыд ахады. Агрономтӕ куы уыдысты, уӕд ӕнцондӕр кусӕн уыди махӕн. Фӕлӕ ӕртӕккӕ частниктӕ ӕмӕ частник уыйас не мбары, агрономтӕ не сты. Ӕмӕ быдыры химикатӕн йӕ уӕлӕ фысти, мӕнӕ афтӕмӕй афтӕ 100 грамм бафтау 10 литры 100 литровӕн. Адонӕй сӕ тыххӕй не быдыр дзӕбӕх уа, сыстӕй уай тыххӕй ӕмӕ 150 дӕр ныккӕндзӕни. Стӕй ма запрещенный препараттӕ дӕр кӕнынц, уыдон дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй вӕййы, что мах быдырмӕ рацӕуӕм, ӕмӕ быдыры обработкӕ кӕм кӕнынц, Ерманы рапс ӕртӕккӕ уже раздӕр рапсмӕ хорз цыдыстӕм, ӕртӕккӕ та тӕрсгӕ кӕнӕм. Рапс афтӕ арӕзт у, ӕмӕ зӕххы задержаться куы скӕна уыцы химикат, уӕд уӕлӕмӕ ссӕуы. Уарын куы рацӕуы, уӕд уарынӕй стайын кӕны. Ӕмӕ уӕлӕмӕ ссӕуы, мӕ бындз райсы ӕмӕ ӕрбахӕссы, ӕмӕ чызгъӕд ныммарди. Мӕ рапсмӕ тӕрсӕм. Хотя рапсӕй хуыздӕр уалдзӕджы бындзӕн ницы и. Мӕнӕ цыма дрожтӕй рӕзынц, афтӕ чыргъӕд ныббирӕ вӕййы. Пыльца тынг хӕссынц. Мӕнӕ дӕумӕ фӕткъуытӕ зайы, ды сӕ бапырх кӕныс? Нӕ, ам сӕ пырх кӕнӕн нӕй. Сӕ куы бапырх кӕнон, мӕ бындзтӕ амӕлдзысты. Хорз, бузныг дын. Дӕ фӕллой стыр бӕркад райс. Ӕгайтма, ӕгайтма. Ой, дын бындзы куыст. Куыст цардӕн фӕрӕз у, нӕ дзы фӕллай Томайты Аслӕнбег дӕр ӕмӕ йӕ бӕркадӕй адӕмӕн дӕр хай кӕны. Фӕллойыл хӕст чи у, уыдон бӕркадджын ӕмӕ цардӕфсӕст уӕнт. Афтӕмӕй уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.